Боны ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры программӕ «Хӕдзарадон». Специалисттӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ макъаронтӕ ӕмӕ дзулы ссадӕй фаг ӕфсӕст уой, уый тыххӕй хъӕууон хӕдзарады быдыртӕй сисын хъӕуы 80-82 мин тоннӕйы хоры тыллӕг. Фӕлӕ нымӕцтӕ сты бирӕ къаддӕр – 10-15 мин тоннӕйы. Цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, цӕмӕй зӕххы бӕркад фӕфылдӕр уа, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕн дзуапп ратдзӕн паддзахадон унитарон кусӕнуат Россельхозцентры сӕргълӕууӕг Тотраты Олег. Уый агъоммӕ та нӕ фӕнды ӕрдзурын ӕрдзон фыдбылызтыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарады быдырты цы тыллӕг ӕрзайын кӕнынц, уый хъахъхъӕнын хъӕуы зианхӕссӕг кӕрдӕджытӕ ӕмӕ хъӕндилтӕй, стӕй ма тыхджын дымгӕ, уарынтӕ ӕмӕ ихӕй. Нӕ республикӕ та йӕ географимӕ гӕсгӕ арӕх свӕййы сӕ амӕттаг. Цӕмӕй быдырты бӕркад ӕфхӕрд ма рцӕуа, уый тыххӕй хӕдзарӕдтӕ пайда кӕнынц мигътӕ сурӕн системӕйӕ. Куыд арӕх, уый тыххӕй нын радзырдта хъӕууон хӕдзарады министрады зайӕгойты хайады сӕргълӕууӕг Чебетты Владимир. Владимир, дӕ бон хорз, хъусӕм дӕм. Раст зӕгъыс, Лада, нӕ республикӕ йӕ географимӕ гӕсгӕ афтӕ ӕвӕрд у, ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызтӕ дзы арӕх ӕрцӕуынц. Бахъыгдарынц хъӕууон хӕдзарады быдыртӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фӕстаг азты тыхджын дымгӕ ӕмӕ уарынтӕм их цы расайы, уыцы фӕзындтӕм сӕ цӕст дарынц сӕрмагонд къорд. Уыдон бахъуаджы сахат асурынц тӕссаг мигътӕ. Сӕ дӕлбар ис хъӕууонхӕдзарады 200 000 гектары. Быдыртӕ ӕрдзон фыдбылызӕй хъахъхъӕнынц сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы сты 15. Сӕ фӕрцы ихджын мигътӕ ӕрцӕуынц пырх. Владимир, ӕмӕ афӕдз дӕргъы сӕ цал хатты спайда кӕнут? Ӕрвылаз нӕ бахъӕуы 1200 сӕрмагонд рӕмудзӕн ӕрмӕджы. Ацы аз райдиан сӕм уыди 307 ракетӕйы. Фӕлӕ хъӕууонхӕдзарады куыстыты райдианмӕ сыл бафтыд ӕмӕ систы минмӕ ввахс. Ацы сӕрд дзы спайда кодтой 551-ӕй. Ис ма нӕм 439 ракетӕйы. Стыр бузныг, бирӕ уын бантысӕд. Ныхасӕн баззад, цы байтауай, уый ӕркӕрддзынӕ, фӕлӕ цард куыд амоны, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр цы байтауай, уымӕй аразгӕ нӕу, фӕлӕ ма нӕ хуымтӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уымӕй аразгӕ дӕр у тыллӕгӕн йӕ хъӕздыгдзинад. Ӕмӕ ацы фарстатыл куыд сӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый фӕдыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон центры сӕргълӕууӕг Тотраты Олегимӕ. Дӕ бон хорз, Олег. Боны хорз. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй хъахъхъӕнын хъӕуы зайӕгойтӕ ӕмӕ куыд? Хъӕууон хӕдзарады къабаз ахсджиаг куыст у. Иннӕ экономикӕйы къабӕзтимӕ куы абарӕм, уӕд хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн сӕ куыст зынгӕ зындӕр у. Уымӕн ӕмӕ ӕрдзон хабӕрттӕ ма бафтауынц иннӕ хабӕрттӕй цы ис зындзинӕдтӕй, уыдонмӕ. Раст куы зӕгъӕм, уӕд цӕмӕй хъӕздыг тыллӕг ӕрзайын кӕнай, хӕрзхъӕд тыллӕг ӕмӕ йӕ фӕхӕццӕ кӕнай скъладмӕ, уый тыххӕй бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Ӕмӕ уыцы нымӕцы ахсджиаг бынат ахсынц технологон операцитӕ, кӕцытӕ сты зайӕгойтӕ, ис зайӕгойтӕ, хӕмпӕлгӕрдӕг кӕй хонӕм, уый. Гумус кӕй хонынц, уый цы у, афтӕ хуымӕтӕг ныхасӕй куы зӕгъӕм, уӕд? Тыллӕджы ӕрзад аразгӕ у зӕххы хъӕздыгдзинадӕй. Ӕмӕ ис бӕрӕггӕнӕнтӕ зӕххӕн мӕрӕн. Ӕмӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕд вӕййынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕ вӕййынц, уӕд хъуамӕ зӕхкусӕг архайа, цӕмӕй хъӕздыгдзинад фӕфылдӕр кӕна, цӕмӕй фӕстӕ йӕ бон уа райсын хъӕздыг тыллӕг, хӕрзхъӕд тыллӕг чи у, ахӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй ис алыхуызон технологон операцитӕ, минералон хъацӕнтӕ, хаст ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ цӕуой зӕхмӕ, цӕмӕй зӕххы хӕсхӕддзинад дӕлдӕр ма кӕна, фӕлӕ уӕлдӕр йеддӕмӕ. Минералон хъацӕнтӕ кӕд хӕссын хъӕуы? Мӕнӕ гъер фӕззыгӕндтӕ райдайдзыстӕм тауын ӕмӕ уыцы рӕстӕг ӕви цавӕр афон сын вӕййы? Алы хъӕууонхӕдзарадон культурӕйӕн дӕр ис технологи. Ӕмӕ уыцы технологийы фыст сты. Кӕцы рӕстӕгы хӕссын хъӕуы цахӕм удобренитӕ, хъацӕнтӕ, минералон, уыдон. Йе рмӕ нӕ фӕззыгӕндтӕн сӕ хабар афтӕ у. Ӕнӕмӕнгӕй хуым кӕныны размӕ хаст ӕрцӕуой калийимӕ фосфор, кӕм ис, уыцы минералон хъацӕнтӕ. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй таугӕ-тауыны та азот нӕхъӕн азы дӕргъы цы хъӕуы культурӕйы, уымӕн не ртыцъӕххай. Уый тыххӕй алы культурӕйӕн дӕр удобренитӕ иу хаст нӕ кӕнӕм, фӕлӕ куыд рӕзы, уымӕ гӕсгӕ афтӕ хайгай, хайгай. Олег, сусӕггаг нӕу, нӕ республикӕ стыр гом кӕй здахы нартхоры куыстмӕ. Мӕнӕу куыст дӕр кӕнӕм, фӕлӕ уый дӕр фылдӕр у дзулы ссадӕн чи хъӕуы, уый нӕ, фӕлӕ хъӕбӕр нозт кӕм фӕаразынц, фылдӕр уыдоны фӕхъӕуы. Ӕмӕ уыцы куыст кӕнӕм фылдӕр. Афтӕмӕй та, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕххыты хъӕуы мӕнӕ севооборот кӕй хонынц, уыцы куыст кӕнын. Ӕмӕ уӕд куыд? Нӕмӕнгӕй. Ӕдӕппӕтӕй хуымгонд зӕххытӕ нӕ республикӕйы ис 165 мин гектары. Ӕмӕ уыцы зӕххытӕй 100 гектарӕй фылдӕр алы аз дӕр ахсы нӕхтор. Ӕмӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ тауынц Уыцы зӕххытыл мӕ дзы монокультурӕ рауади, севооборот ферох кодтам. Мӕ севооборот та у сӕйраг, цӕмӕй зӕххы хӕрзхъӕддзинад ма къаддӕр кӕна, фӕлӕ фылдӕр кӕна уый тыххӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуырдыгӕй ирон культурӕ у, мах афтӕ афтӕ нымайӕм нахторыл, хорз аргъ ын ис, ӕлхӕнӕг ын ис, фӕлӕ уӕддӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ зӕххыты хӕрзхъӕддзинад дӕлӕмӕ ма хауа, уый тыххӕй севооборот нӕмӕнгӕй кӕнын хъӕуы. Севооборот зӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, чередование культур во времени и пространстве. Ӕмӕ агрономон домӕнтӕм гӕсгӕ куы райсӕм, уӕд севооборот нӕмӕнгӕй хъуамӕ ӕххӕстгонд уа. Хъуамӕ культурӕтӕ кӕрӕдзи зӕххыл ивой, кӕрӕдзи бынатмӕ цӕуой, цӕмӕй зӕхх мӕгуырдӕр ма кӕна, фӕлӕ хъӕздыгдӕр. Ӕви. Стӕй уӕд ма иу ахӕм фарста дзы ис, алы культурӕйӕн дӕр, хъӕууон хӕдзарады культурӕйӕн дӕр ис йӕхи низтӕ, йӕхи знаггӕнджытӕ, зӕгъын, цӕрӕгойтӕй. Стӕй уӕд ма ис низтӕ дӕр. Ӕмӕ азӕй-азмӕ ацы иу культурӕ иу ран куы ӕрзайын кӕнай, уӕд уыцы эпифитотитӕ сӕ хонӕм мах, уыдон возбудители болезни, семена сорной растительности и так далее. Уыдон ӕмбырд кӕнынц уыцы зӕххӕн ӕмӕ азӕй-азмӕ фитосанитарон уавӕртӕ ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕнынц. Ӕмӕ зындӕр кусӕн у зӕхкусӕгӕн уыдоны ныхмӕ стӕй уӕд. Афтӕмӕй экологийӕн дӕр зиан хӕссӕм, нӕ? Уӕдӕ уымӕн хъуамӕ фылдӕр хӕссӕм мах препараттӕ, химион препараттӕ. Ӕмӕ уыдон зӕхх ӕмбырд кӕнынц, стӕй уӕд цы тыллӕг исӕм, уым дӕр ӕмбырд кӕнынц. Мӕ хӕрзхъӕддзинад вӕййы ныллӕг. Дыккаджы та уый иумӕ ис биологон препараттӕ. Ӕмӕ ацы биологон препараттӕ ахсджиаг сты ныры заман, уымӕн ӕмӕ уыдон ницы знаггад хӕссынц зӕххӕн дӕр, стӕй уӕд адӕймагӕн дӕр, адӕймагӕн дӕр. Цы тыллӕг райсӕм, нӕ тыллӕг вӕййы хӕрзхъӕд ӕмӕ йӕ бӕрц йӕ бирӕ къаддӕр нӕ вӕййы химион препараттимӕ куы бакусӕм, уӕд. Ӕмӕ уыцы фарстайыл кусын хъӕуы. Гъер мах дӕр кусӕм, мӕнӕ нӕ куыстуат чи у, нӕ уый тыххӕй уадзӕм биоагрохимикат у, зӕгъгӕ. Ласӕм ӕй Сыбырӕй, йӕ сырье, йӕ райдиан, ӕмӕ дзы ам аразӕм гумат. Мӕ у диссаджы минералон хъацӕнтӕ дзы ис, 12 минералон хъацӕны. Ӕмӕ йӕ куы хӕссай, дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты куы бахӕссай, мӕнӕ сыфыл йӕ тых куы вӕййы зайӕгой, уӕд къаддӕр хӕссын хъӕуы мӕнӕ минералон удобренитӕ, кӕцыты ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ацы ӕвзӕр химикон элементтӕ чи ис, уыдон. Дарддӕр ризоплан уадзӕм, уый дӕр у бактериальный препарат, бактери дзы ис, удӕгас, ӕмӕ тынг хорз кусы низты ныхмӕ, алы культурӕты. Райдай быдырон культурӕтӕ, полевой культурӕтӕ сӕ хонӕм мах. Ма афтӕ фӕуы, мӕнӕ дыргътӕ гагадыргътӕн дӕр диссаджы хорз у халсартӕн дӕр. Дыргъы куыст чи кӕны, уыдонмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уе ргом здахут, зӕгъӕм, уыдон дӕр калм бахӕры кӕнӕ ӕндӕр цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ дзы разыны. Уыдонимӕ та куыд тох кӕнут? Стӕй, зӕгъӕм, ныртӕккӕ дыргътӕ ӕфснайыны рӕстӕг у, тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕг, ӕмӕ, зӕгъӕм, бӕлас фӕрынчын ис, тыллӕг тонын хъӕуы, уӕд ӕм цы хуызы ис бавналӕн, цы хуызы ис сдзӕбӕх кӕнӕн? Алы культурӕйӕн дӕр мах фӕзилӕм ӕмӕ кӕд искуы сбӕлвырд кӕнӕм мӕнӕ объект, зӕгъгӕ, карантины объект, кӕннод та мӕнӕ стыр знаггад чи хӕссы, уӕд ӕнӕмӕнгӕй фӕдзурӕм зӕхкусӕгмӕ ӕмӕ йын фӕзӕгъӕм, кӕй зӕххыл ӕй ссардтам, мӕнӕ хиай бакусын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй. ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ӕмӕ йын раттӕм рекомендацитӕ ӕмӕ дзы фыст вӕййы препараттӕ, химион, химикон препараттӕ, биологон препараттӕ, агротехникон уавӕртӕй кӕм бакусӕн ис, нӕ уым фӕзӕгъӕм, мӕнӕ уӕд агротехнический этап операцитӕ скӕн ӕмӕ мӕнӕй ныхмӕ бакус. Ӕмӕ Уӕдӕ ма рауагътат бындзӕй схонон, ве куыд схонон, уый цы куыст кӕны, уый цӕмӕй пайда у? Гыццыл бындз у, бындз йӕ дыууӕртӕ миллиметр йеддӕмӕ нӕу, йасӕй у. Фӕлӕ у диссаджы, энтомофагӕй хонӕм. Ӕмӕ кусы 15 ӕмӕ 30 знаггад чи кӕны, ахӕм цӕрӕгойты ныхмӕ. Олег, дӕ фехъусынӕй фенын хуыздӕр у, мӕ ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕндзыстӕм. Зын бауырнӕн у, фӕлӕ камерӕйы цӕст дӕр кӕй нӕ ахсы, уыцы лыстӕг бындз ирвӕзын кӕны хъӕуонхӕдзарады тыллӕг. Уадзын ӕй райдыдтой Цӕгат Ирыстоны хъӕуонхӕдзарады центры дӕр. Представлены тазы, в которых Ацы агъуысты ӕвӕрд сты тастӕ, сӕ хуылфы та бындз габробракон парахат кӕнынӕн цы хъӕуы, уыцы хомаг. Куыройы рӕмпӕг кӕцы рауадздзӕн къуыдыр калм. Ацы агъуысты сӕ дардзысты фӕндзай боны, уыцы иу температурӕимӕ дыууын аст, дыууын фараст градусы, уӕлдӕф уымӕлад та 60-70%. Габробракон рауадзынӕн хъӕуонхӕдзарадон центры кусджытӕ бацӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн лаборатори. Ам куыст цӕуы къӕпхӕнгай. Вам показали процесс производства. Сымахӕн равдыстой, къуыдыркалм куыд уагъд цӕуы, уый. Ныр та стӕм лабораторийы иннӕ хайы ӕмӕ уын равдисдзыстӕм, кӕрӕдзимӕ сӕ куыд баиу кӕнӕм, уый. Уый тыххӕй мигӕнӕнӕй исӕм цӕттӕ калм ӕмӕ йыл ӕфтауӕм низ. Ӕвӕрӕм сӕ баллонты, цӕст дарӕм рухс ӕмӕ уымӕладмӕ. Уый фӕстӕ 17 боны хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕмӕ сӕ рауадзӕм рухсмӕ. Бындзытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц рудзынгыл. Лаборатори ифтонг у сӕрмагонд цъирӕн кусӕнгӕрзтӕй. Йӕ фӕрцы ног уагъд бындзыты иугай ӕмбырд кӕнынц чысыл банкӕты. Иу банкӕй сӕвӕрынц гектары фӕзуатӕн цал хъӕуы, уый бӕрц. Хъӕууонхӕдзарады культурӕтӕм гӕсгӕ гектары нормӕ дӕр кӕны хицӕн 305 700 онг. Бындз ӕрдзмӕ куы рауадзынц, уӕд хибарӕй йӕхӕдӕг фӕагуры зулчъыты, кӕлмыты, цыдӕриддӕр тыллӕгӕн зиан хӕссы, уыдоны. Афтӕмӕй йӕхӕдӕг тӕссаг нӕу. Ныронг габробраконӕй бирӕ хӕдзарӕдтӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ йӕ чи самал кӕны, уый хъуамӕ ӕххӕст кӕна сӕрмагонд фӕтк. Нӕ республикӕйы бирӕ самал кодтой, ахастой, Кӕсӕгмӕ дӕр дзы ахастой, Адыгеймӕ дӕр дзы ахастой, Ростовмӕ дӕр дзы аластой. Агурынц, куы базонынц, уже кӕнын райдыдтам, уӕд агурджытӕй фӕрсынц. Нӕхи республикӕйы дӕр ис? Нӕхи республикӕйы дӕр аластой, фӕлӕ иу сахъатдзинад и, нӕ йӕ зонынц, куыд хӕссын хъӕуы растдӕр. Мах сӕм фӕдзурӕм, нӕ цӕргӕ кӕны ӕртӕ-фондз боны онг, нӕ мӕ ӕрбаласта йӕ, сӕвӕрдта йӕ нӕ хъарм бынаты, мӕ йӕ бахӕс, мӕ йӕ фӕдарынц къуыри, дӕс боны, стӕй дам не скуыста. Алы ӕрдохтыр хорз куы фӕфыссы, уӕддӕр фыссы райсомӕй назын хъӕуы изӕрӕй. Мӕ уый куы нӕ кӕнай, уӕд ницы хуыздӕр уыдзӕн, айдӕр афтӕ. Фыццаг бонӕй йӕ рауадзыны бонмӕ лабораторийы кусджыты фӕхъӕуы 65 боны. Уыимӕ йыл цӕуы стыр хӕрдзтӕ ӕмӕ специалисттӕ архайынц, цӕмӕй сӕ фӕллой дзӕгъӕлы ма уа. Ацы аз сӕ размӕвӕрд пълан сыххӕст кодтой. Иннӕ аз та сӕ бон уыдзӕн 2000 бындзӕй фылдӕр рауадзын. Афтӕмӕй химион хъацӕнтӕ ивд ӕрцӕудзысты биологон фӕрӕзтӕй. Гугкаты Иринӕ, Зыхъуаты Жаннӕ, Байцаты Мурат, телекомпани Осетия-Ирыстон. Олег, уӕдӕ дарддӕр ныхас кӕнӕм ӕмӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, ныртӕккӕ мах пайда кӕнӕм нырыккон дуджы, дыууын фыццӕгӕм ӕнуджы нырыккондӕр техникӕтӕй, нӕ? Уыдон сты уӕззау, уыдон сӕ куыст кӕнынц, уыдон тыллӕг кӕнынц махмӕ гӕсгӕ фылдӕр, фӕлӕ зиан хӕссынц зӕххӕн. Пайда дӕр тынг сты, стӕй уӕд зиан дӕр хӕссынц. Ис ахӕм бӕрӕггӕнӕн зӕххы куыстӕн удельное давление на почву. Ӕмӕ куы райсӕм мӕнӕ уӕззау техникӕ, нырыккон техникӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон зӕхх тъӕпӕн кӕнынц, уплотняттӕй кӕнынц. Ӕмӕ иннӕ аз анаули куы скӕнынц, куы йӕ бахуым кӕнынц, уӕд ын уый ницы баххуыс кӕны? Ӕмӕ ис зӕххӕн бӕрӕггӕнӕнтӕн, ӕмӕ дзы афтӕ фыст ис, мӕнӕ цы горизонт хуым кӕнӕм, цы слой. пахотный горизонт хонӕм, уым нӕмӕнг хъуамӕ содержание кислорода уа 21%. Ӕмӕ йӕ куы ныннӕмы, уӕд зӕххы цы йедтӕ ис порӕтӕ, уыдон ӕрнӕмысӕ, ӕмӕ уӕд атмосферный воздух дӕлӕмӕ нал фӕхауы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зайӕгойты уидӕгтӕ зӕххы бын не сты, ӕмӕ сын кислород куы нӕ фаг кӕна, уӕд уӕд тыллӕг ӕрзаддӕр фӕкъаддӕр вӕййы, стӕй хӕсгӕдзинад дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй ис ног техникӕ рауагътой, ӕмӕ кӕд алы технологон операци раздӕр мах иу тракторӕй кодтам ӕмӕ йӕ 10-15 хатты ратыр-батыр кодтам быдыры, уӕд нырмӕ ныр цы комплекстӕ сты, комплекстӕ. Ӕмӕ уыдон иу цыдӕн кӕнынц фондзыхсӕз технологон операци. Ӕмӕ зӕххыл нагрузкӕ нӕ, зӕххыл цы уӕз цӕуы, уый къаддӕр кӕны. Герман фехъуыстон, ахӕм низ эрозия, зӕгъгӕ, зӕххы эрозия, мӕры эрозия, уый цы у, уый фылдӕр кӕм фӕзыны ӕмӕ йемӕ куыд тох кӕнут? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ республикӕ у хӕххон республикӕ. Ме афтӕ куы райсат, уӕд йӕ зӕххы ӕрдӕг, территорийы ӕрдӕг ис махӕн хӕхты мидӕг, къуылдымтыл ис, фӕхсытыл ис. Ӕмӕ тӕрккъӕвда куы рацӕуы, уӕд дон чи у, уый зӕххы йӕ бон нӕу анхъизын, ацӕуын. Ӕмӕ уӕлдай ма дзы чи дӕлӕмӕ рацӕуы ӕмӕ йӕ фӕнд йӕ фӕдыл кӕны дзыхъхъытӕ скӕны, уырыссагау оврагтӕ хуыйнынц, балки. Вот ӕмӕ хуыйны хӕуый водная эрозия, доны эрози. Ӕмӕ у дыууӕ хуызы, линейная эрозия Германӕ Воронежы куы райсӕм, Воронежский область нӕ, уӕд дзы уым овражно-балочная сеть хонынц тынг бирӕ у. Уымӕ цӕмӕн уымӕн мӕ гумус бирӕ ис, мӕ гумус та у уӕлцъар, мӕ рог у. Мӕ доны дон куы рацӕуы дон, уӕд ӕй йемӕ хӕссы. Ӕмӕ зӕххы ныххуынчъытӕ кӕны арф цацӕуы, мӕй хуыйны линейная эрозия. Афтӕ куы рауард, тӕрккъӕвда уӕддӕр раст куы уа, лӕгъз куы уа, уӕддӕр дӕлӕмӕ ласы нӕ мӕй та хуыйны поверхностная эрозия. Афтӕ раласы дӕлӕмӕ. Тъӕпӕн-тъӕпӕн бынӕттӕ. Йемӕ куыд ис тох кӕнӕн, куыд ӕй ис уыцы низ дзӕбӕх кӕнӕн? Йе рйахӕм быдыртӕ нӕм кӕм ис, хъуамӕ тыдыр цӕуой кӕрдӕджытӕ. Ӕмӕ сӕ уидӕгты фӕрцы хӕуыдон хӕусы зӕххыл хӕцынц мӕ йӕ Къӕвда куы рацӕуӕдӕй раласын нӕ уадзынц. Хуыйны залужение склона. Дзы пайда кӕнынц нӕ республикӕйы уыцы технологи? Кӕнынц, пайда кӕнынц бирӕ рӕтты. Фӕлӕ ма зӕгъдзынӕн, уый нӕма кӕмдӕриддӕр ахӕм фӕхсытӕ ис, нӕ уыцы фӕхстӕ хъуамӕ хуымгонд ма цӕуой. Фӕлтау фосдарыны куыстӕн уӕддӕр нӕ тауын хъӕуы холлӕгтӕ ӕмӕ хӕусы фӕхсытыл байтау хӕусы кӕрдӕджытӕ Мӕ уырдгӕ холлаг стӕй уӕд пайда кӕн дӕ фосӕн. Зӕххы хӕрзхъӕддзинӕдтӕ йӕ бынатыл баззайдзӕнис. Уӕдӕ нӕ ныхас райдыдтам ахӕм ныхасӕй цы байтауай, уый ӕркӕрддзынӕ, зӕгъгӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны хӕдзарӕдтӕ цы тауынц, ома цы мыггаг тауынц, уый хӕрзхъӕддзинад дзуапп дӕтты домӕнтӕн? Мӕнӕ зӕхкусӕг цы тыллӕг ӕрзайын кӕны, уыцы тыллӕгӕн йӕ хсайӕм процент аразгӕ у мыггӕгты хӕрзхъӕддзинадӕй. Мӕнӕ уырыссаг бисӕнттӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, ӕрдӕбон уыдон ахсджиаг сты. Цы байтауа юринай кӕндзынӕ, что посеешь, то и пожнешь. Дарддӕр без хорошего семени нет ни роду, ни племени. Ме хъуамӕ мах ӕмбарӕм, мӕ зӕхмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй хӕссӕм ӕрмӕстдӕр хӕрзхъӕд мыггаг. Ис закон о семеноводстве, закон, федералон закон у, мӕ дзы фыст ис афтӕ, посев некондиционными семенами не допускается. Ӕмӕ мах хъуамӕ архайӕм ууыл, цӕмӕй зӕхмӕ бахӕссӕм хӕсгӕд мыггӕгтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы хабар конд ӕрцӕуа, уый тыххӕй цы 185 000 гектары нӕм ис хуымзӕхх, цӕмӕй уыдоны мах байтауӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы ӕдӕппӕтӕй 28 000 тонны тауинӕгтӕ. Ӕмӕ уыцы тауинӕгтӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой ис паддзахадон стандарттӕ уыдонӕн. Ӕмӕ мах нӕ, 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 нӕ куыстуат чи у, нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн сӕ размӕ цӕуӕм, мыггаг куы рбаласа, искуы куы балхӕна ӕндӕр регионы уа, фӕсарӕнтӕй, уӕд ӕрбахӕсмӕ махмӕ сбӕлвырд кӕн йӕ хӕсгӕдзинад, лӕвар. Мӕ дын мах зӕгъдзыстӕм, мӕнӕ ацы ацы мыггаг бӕззы тауынӕн мӕ дӕ бон у байтауын. Ныр алы ран дӕр гӕды гӕххӕттӕ, контрафактный продукци бирӕ ис. Ӕмӕ гӕды гӕххӕттӕ скӕнынц, раст гӕххӕттӕ нӕ вӕййынц, зылын гӕххӕттӕ. Ӕмӕ дзы фыст ис, хӕрзхъӕд у, зӕгъгӕ, ме рбаласынц, ме байтауынц, махмӕ йӕ не сбӕрӕг кӕнынц афтӕмӕй. Ӕмӕ уый раст нӕу. Ӕмӕ мӕнӕ бузныг, бар мын кӕй радтай, уыцы фарстӕн дзуапп раттын. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн зӕгъын афтӕ, алы районы дӕр ис хайӕдтӕ. Мӕ уыцы хайӕдтӕ бӕлвырд кӕнынц мыггӕгты хӕрзхъӕддзинад. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма уӕ мыггӕгтӕ тауыны размӕ, нӕмӕнгӕй, уым-иу сӕ фенын кӕнут мӕ сӕ сбӕлвырд кӕнут сӕ хӕрзхъӕддзинад. Эр уый у дӕуӕн дӕ курдиат хъӕуон хӕдзарады кусджытӕм, стӕй ма мӕнӕ демӕ ныхас кӕнынмӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд интернеты ссардтон ахӕм уынаффӕ хъӕуон хӕдзарады кусджытӕм, кӕцытӕ кӕнынц рапсы кӕнӕ ӕндӕр дидинӕг чи калы, уыцы куыст, ома мыдыбындзтӕ цӕмӕй сӕфт ма уой. Ацы аз, куыд зонӕм, афтӕмӕй дыууӕ хатты уыдысты мыдыбындзтӕ сӕфт хицӕн хӕдзарӕдтӕн, ӕмӕ уый баст у, адӕм сӕ быдыртӕ кӕй пырх кӕнынц алыхуызон химион буаргъӕдтӕй. Цы сын бауынаффӕ кӕндзынӕ уыцы адӕмӕн? Ӕппӕты фыццаг, ацы фарстӕн ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мыдтӕ кӕмӕн ис, уыдон куы раласынц сӕ мыдчыргъӕдтӕ, уӕд нӕмӕнгӕй хъуамӕ бацӕуой мӕ зӕхкусӕгӕн зӕгъой, бар кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын бар ратт мӕ мӕнӕ ям мах ӕрбынат кӕндзыстӕм, мӕнӕ дӕ культурӕ у медонос, зӕгъгӕ, мыдзырымбырдгӕнӕн ис, мӕнӕн бар ратт. Ӕмӕ йӕ зӕхкусӕг уӕд зондзӕнис, йӕ алфамбылай ис мыдгӕстӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ стӕй уӕд уый кӕсдзӕнис, фыццаг кӕсдзӕн мӕ ахӕм препараттӕ ис, нӕ, алы препаратӕн дӕр химионӕн ис класс опасности. Мӕ знаггад хӕссы адӕймагӕн, знаггад хӕссы цӕрӕгойтӕн, цӕрӕгойтӕн, о, мыдыбындзтӕн дӕр. Мӕ кӕд ахӕм препарат не ссара, уӕд дӕ хъуамӕ бакуса ӕндӕр препаратӕй, кӕцы знаггад ӕрхӕсдзӕн. Уӕд рагацау хъуамӕ зӕгъа мыдгӕсӕн мын зӕгъа, мӕнӕ кус кусынӕн, мӕнӕ мӕ быдыртӕ мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ дыууӕ къуыри, ӕртӕ къуыри алы препаратӕн дӕр ис срок ожидания хуыйны. Куы дзы бакусай, нӕ, уӕд кӕцыдӕр рӕстӕгмӕ дзы бацӕуӕн нӕй быдырмӕ. Уымӕн мӕ адӕймаджы нӕниздзинадыл дӕр зын сты, уӕд цӕрӕгойтӕ нӕниздзинадыл дӕр зын сты, уӕд мыдыбындзты нӕниздзинадыл дӕр. Ӕмӕ уӕд фӕзӕгъин мӕ уыцы рӕстӕг куы ацӕуы, уӕд та мыдгӕс фӕстӕмӕ ӕрбацӕуы, йӕ бынаты ӕрлӕууы ӕмӕ та дарддӕр. Ома, кӕрӕдзийы куыд ӕмбарой ӕмӕ ӕмгуыстад Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй хъуамӕ иумӕ Уӕддӕр уыцы культурӕты дӕр мыдыбындзтӕм кӕй цӕуы, уый сӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр, нӕ? О, ӕмӕ ма дзы иу ахӕм ис фарста дӕр. Нӕ йӕ бакусынц химикон препараттӕй. Фӕлӕ гыццыл фалдӕр йӕ фарсмӕ цы ӕндӕр зӕхкусӕг ис, уый йӕ бакуыста ӕмӕ кӕддӕр цӕф у мыдгӕсмӕ, уӕддӕр дымгӕ ӕрбакӕны нӕмӕ, гӕнӕн имӕ ӕрбахӕсса уырдӕм. Олег, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сымах уӕ куысты иунӕгтӕ не стут, кӕцытӕ сӕ хъус дарынц ацы ахсджиаг хъуыддагмӕ. Кӕй ма ӕмгуыстад кӕнут? Хъӕууон хӕдзарады фарстатӕ, министрады фарстатӕ сты. Ӕмӕ семӕ тынг лымӕн стӕм, мах тынг ӕнгом кусӕм. Министр, стӕй уӕд йӕ хӕдивджытӕ исты ххуыс куы фӕхъӕуы мах, уӕд сӕм бацӕуӕм, нӕхи сыл бакъул кӕнӕм мӕнӕн, кӕддӕриддӕр нӕ размӕ рацӕуынц. Уӕдӕ уыдоны дӕр мах ххуыс куы фӕхъӕуы, уӕд мах сӕ разы стӕм кӕддӕриддӕр. Стӕй уӕд мӕнӕ государственный казенный учреждений чи управление сельского хозяйства Казаты Игорь йӕ хицау, уыдонимӕ дӕр тынг ӕнгом кусӕм мах. Хӕрзрӕджы мӕнӕ ацы габрабракӕн куы гугом кодтам нӕ лаборатори, уӕд нын Игорь тынг баххуыс кодта. Сымбырд кодта хъӕууон хӕдзарады кусджыты ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй мӕ сӕ ӕрбакодта мӕ сын радзырдтам йӕ пайдадзинад. Омӕ тынг разыйӕ баззадыстӕм не ппӕт дӕр. Мӕ афтӕ кусӕм, не хсӕн ис бадзырд бафыстам, иумӕ кӕй кусдзыстӕм, уый. Мӕ кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, фарстатӕ иумӕ лыг кӕнӕм, мӕ сын бузныг зӕгъын ӕз. Бузныг. Нӕ ныхас дӕргъы ӕдзух фӕзӕгъыс мах у нӕ куыстуат, ома ӕз нӕ дзурыс, фӕлӕ мах иумӕйаг куыст кӕнут, нӕ центры чи кусы, уыцы адӕм тыххӕй нын иу-дыууӕ ныхасы куы зӕгъис. Диссаджы адӕм кусынц мах центры, мах куыстуаты. Бирӕтӕ дзы сӕ кары дӕр сты. Архайӕм, цӕмӕй нӕ коллектив ӕрыгон-ӕрыгондӕр кӕна. Ӕрыгон лӕппутӕ исӕм, знон мӕм уыдис ӕрыгон чызг, хъуамӕ райсӕм куыстмӕ. Мӕнӕ дыууӕ къуыри размӕ райстам Тедеты лӕппу, зӕгъгӕ, уый дӕр ӕрыгон лӕппу. Архайӕм. Фӕлӕ нӕ хӕзна у нӕ зӕронд кусджытӕ. Опыт дӕр сӕм ис, куыст дӕр зонынц, диссаджы специалисттӕ сты. Ӕмӕ стӕй хъӕууон хӕдзарады зӕхкусджытимӕ мӕнӕ зӕхкусджытимӕ тынг лымӕн сты. Цыбыр къах сты, цыбыр къах не хсӕн. Мӕнӕ гыццыл исты куы фӕхъӕуы, уӕд нӕм ӕрбацӕуынц афӕрсынмӕ. Мӕ сын нӕ никуыма загътам. Архайӕм, цӕмӕй райгондӕй ацӕуой махӕй. Фӕлӕ фӕзӕгъӕм сын консультацитӕ, раттӕм сын рекомендацитӕ, плантӕ сын скӕнӕм. Мӕнӕ цахӕм препаратӕй бакусай, куыд хуыздӕр дын уыдзӕнис мӕ нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бады. Бузныг дын, бирӕ уын бантысӕд, мӕнӕ цы бирӕ фӕллой, бирӕ азты чи кӕны, уыцы адӕм тыххӕй загътай, ӕмӕ уыдонӕй иу у Юра. Тотайты. Тотайты удуӕлдайӕ фӕллой кӕны, лӕггад кӕны хъӕууон хӕдзарадыл ӕмӕ не сфӕлдыстадон къордыл бацӕттӕ кодта ӕрмӕг. Мӕ йӕм бакӕсӕм. Дӕуӕн та зӕгъын стыр бузныг ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Дзӕбӕх ут, бузныг. Алло, алло, да, да, слушаю вас, да. Хорошо. Кусгӕ бон кӕд бирӕтӕн фараст кӕнӕ дӕс сахатыл райдайы, уӕд нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады сгуыхт архайӕг, агроном Тотайты Юрийӕн та авд сахатыл, ӕмӕ афтӕ фӕндзай азы дӕргъы. Авд сахатмӕ ӕрбацӕуын мӕ куыстмӕ, мӕ изӕрӕй ӕхсӕз сахатыл нӕ хӕдзармӕ ацӕуын кӕнут. Куыст бирӕ куы вӕййы, уӕд астыл дӕр, фарастыл дӕр. Юрийӕн йе взонг бонты уыд дыууӕ фӕндаджы: спорт ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад. Мӕ дыууӕ дӕр йӕ царды ахсджиаг бынат ахсынц, фӕлӕ зӕхмӕ уарзондзинад тыхджындӕр разынд. Мӕ фыдимӕ цӕхӕрадоны-иу куыстам нӕхимӕ ӕмӕ-иу Дигарӕй мӕ дзырдта, зӕххыл, дам, цы адӕймаг фӕкусы, уымӕй, дам, кадджындӕр адӕймаг нӕ вӕййы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бацыдтӕн сельхозы институтмӕ, ахуыр скодтон-иу, стӕй райдыдтон мӕ цӕрӕнбон цас уыди, уый хъӕуы кусын. Ӕнусӕмбисмӕ Махарбеджы фырт нӕ бафӕллад хъӕууон хӕдзарадӕн лӕггад кӕнынӕй. Райдыдта хуымӕтӕг агрономӕй, уыд Дигорайы Цӕголы фырты номыл совхозы директор, хъӕууон хӕдзарады министрады зайӕгойты хайады сӕргълӕууӕг. Абон та у нӕ республикӕйы Россельхозцентры сӕйраг агроном, схонӕн ӕй ис зайӕгойты дохтыр. Зӕххӕмбарын дӕр хъӕуы, хъусын дӕр ӕм хъӕуы, стӕй раст кусын хъӕуы зӕххыл. Зӕхмӕ дӕ цӕст куыд дарай, зӕхх дӕр дын ахӕм дзуапп фӕстӕмӕ дӕтты. Цӕй зӕхх сайӕн нӕй, нӕдӕр минералон хъазӕнтӕ йӕм хӕссай, нӕдӕр исты хостӕ, тауинӕгтӕ, тынг лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕм. Мӕ сӕ раст чи нӕ кӕна, уый, конечно, уый фӕст басудзы. Ӕнӕ зӕххӕй ӕз мӕхи не мбарын, уый тыххӕй царды. Сой дӕр зӕххӕй цӕуы, мӕ кусын хъӕуы, адӕм ардӕм цӕуынц, Мӕнӕ бон цумӕ сӕнхуыс кӕнӕм, зӕххыл чи кусы, цӕхӕрадӕттӕй, быдыртӕй. Мӕхи мӕхи усӕдӕй ӕз ӕндӕр нӕ уынын. Тотайты Юри йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй лӕвар кӕны йе мкусджытӕн. Юрий Мухарбегы фыртимӕ фондзмӕ ссӕдз азӕй фылдӕр стӕм зонгӕ. Раздӕр куыстам хицӕн организацийы ӕртӕккӕ фӕстаг фараст азы кусӕм иумӕ. Цыфӕнды фарстайы тыххӕй дӕр ӕм куы бацӕуай, уӕд дын бамбарын кӕндзӕни, баххуыс кӕндзӕни, зоны зӕхкуыст тынг хорз зоны ӕмӕ алы фарстайӕн дӕр дзуапп ратдзӕни. Зӕххӕн цы хӕсты бацӕуай, уымӕй фиды. Чи зоны, уымӕн йӕ зӕрдӕ риссы хъӕууон хӕдзарады фидӕныл. Зӕхх бирӕ адӕмы къухты и, кусынц ӕй, паддзахад сын ӕй радта рӕстӕгмӕ. Ме уыцы рӕстӕг кӕй кусынц, уыцы зӕххыл раст кусын хъӕуы. Тыллӕг куы сисай Нахторы иу гектарӕй дӕс тонны бӕрц, уый уырдыгӕй бирӕ минералон хъазӕнтӕ цъиры. Ма йӕм хӕсгӕ та йе мбис дӕр нӕ бакӕнынц. Уый тынг ӕвзӕр у. Уыцы хабӕрттӕм лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын хъӕуы. Министерствойы кусгӕй ахӕм программӕ нӕм уыди. Ма уыцы программӕ амыдта туаг зӕххытӕ нӕм и, уырдӕм цы хӕссын хъӕуы, ахӕм хӕхтӕ нӕм ис, мӕ дзы доломит кӕй хонынц, мӕнӕн чъыр, ӕнӕфӕлдат чъыр, уый ахӕм хӕссын хъӕуы. Мӕнӕн уыдис специализированные отрядтӕ, уыцы къордмӕ машинӕтӕ дзы уыди, экскаватортӕ, погрузчиктӕ мӕ ластой, пырхӕй кодтой. Паддзахад дӕр ӕххуыс кодта. Ӕртӕккӕ уыцы куыст ничиуал кӕны, ӕмӕ туаг зӕххытӕ чи сты, уыдонӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕнынц. Уый хорз нӕу. Стӕй уӕд севообороттӕ нал и. Уыцы рӕстӕгмӕ алы цауинӕгтӕ ивгӕ нӕ кӕнӕм, кӕм нӕхцор уыди, кӕм сисчи, мӕнӕу, ӕртӕккӕ уыцы куыстӕ нал кӕны. Кӕрдӕджыты дӕр бирӕ тыд уыди, мӕ уыдон дӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕхцор нӕхцоры фӕдыл цӕуы. Уый хорз нӕу. Куыд агроном, зӕххӕн хорз нӕу уый. Зӕрдӕ йӕ куыст чи уарзы, йӕ зӕрдӕ дӕр уымӕн фӕриссы, фӕлӕ адӕймаг сомбоны ныфсӕй цӕры. Ну, кӕстӕртӕм кӕсын мӕ фыццагдӕр зӕхх уарзын хъӕуы. Зӕхх сӕ куыст дохтыр уай, ахуыргӕнӕг уай, инженер, дӕ куыст куы нӕ уарзай, уӕд дӕ куыст никуы рацӕудзӕн. Ӕркӕсынмӕ ӕрбацӕуынц хатгай ахӕм фӕсивӕдмӕ сӕ зӕрды ис исты базонын. Мӕ уӕд адӕймагӕн фенцондӕр вӕййы. Уыртаты Сӕрмӕт, Байцаты Мурат, Айларты Аслан, сӕрмагондӕй хӕдзарадон. Зӕхх уарзын хъӕуы. Ацы хъуыды нӕ республикӕйы сгуыхт агроном Тотайты Юрий хуымӕтӕджы нӕ загъта, цы зӕрдӕйӕ йыл бакусӕм, цы хӕрзтӕ йын бацӕуӕм, уымӕй ратдзӕн дзуапп. Нӕ программӕ та мӕ фӕнды фӕуын ирон ӕмбисондӕй цард кусӕджы лӕджы уӕхсчытыл бады. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.